Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Bagaimana kabar kalian? Semoga kabar kalian baik-baik saja dan diberi rezeki yang berlimpah oleh Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin Allahumma amin. Di perjumpaan kali ini saya akan membagikan sebuah tips cara untuk mengobati penyakit batuk, baik itu batuk berdahak, batuk flu, dan juga batuk disertai pilek. Namun sebelum lanjut ke videonya, saya mohon dukungannya buat channel ini biar channel ini lebih maju dan bermanfaat bagi orang banyak. Caranya, klik atau menekan tombol subscribe di bawah ini. Langsung saja ke caranya ya sob. Anda cukup menyediakan 2 buah belimbing bulu dan gelas berisi air panas, dan menyediakan garam dan 1 pisau. Ambil 2 buah belimbing bulu. Jangan lupa dicuci dulu ya sob, biar kotoran yang ada di belimbing bulu ini bersih higienis. Potong kecil-kecil ya sob. Jangan lupa tambahkan sedikit garam. Garam ini fungsinya menetralisir rasa kecut yang ada di belimbing bulu. Dan masukkan ke dalam gelas itu. Aduk sampai merata dan tunggulah 10 menit atau tunggu sampai air panasnya menjadi dingin. Jangan lupa kalau mau minum, jangan lupa baca bismillah dulu, karena datangnya penyakit itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita patut meminta kesembuhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup sampai di sini saja ya sob, tips cara untuk mengobati penyakit batuk. Saya ingatkan kembali, jangan lupa tekan tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya ya sob. Kalau ada video lagi, Anda yang pertama kali melihat video kami. Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa like dan share kepada teman-teman kalian. Cukup sampai di sini tips dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.